aquí estamos en un nuevo video. Aquí estamos en un nuevo, pero bueno, es un nuevo juego, pero es un poco nuevo el juego, pero una gente, amigos, quieren entrar, no entrar. Se trata de un juego. No se trata de amigos, vamos a estar en un avión y tendremos que salvar. Se fue. Tres amigos. Entonces, así está bien para jugar. Yo ya me fui porque no. Aquí hay muchos papeles que dicen Secret Mission. Es una secreta misión. Entonces, aquí es el general. Pero el general puede ser malo. Bienvenidos a todos, amigos. Suscríbanse al canal, amigos. Tienen que suscribirse, que ya vamos a ayudar a 20 suscriptores. 30,000 likes es la meta de hoy. 30,000 likes. Amigos, llamarme General Poncho, ¿sí? Pero después veremos la historia en número 4 y todo tiene sentido con camping. Yo no he jugado camping aún, pero esto es parte de camping. Tomen asiento, el que no tome asiento en este momento se va a morir. Si no, su nombre es Rona. Amigos, también les voy a subir un video de Rona el juego. Nos dijimos, está detenió el capitán del avión, nos secuestró y los tenemos que ayudar. Si no, el avión va a caer al suelo. Yo ya he visto antes esto. Tenemos que arrestarlo. Nuestra misión es detener a Rona. Necesitamos encontrar ese avión y sacar a todos de la segura, amigos. Y yo sé que pero va a haber buenos, eso sí. Yo casi, amigos, si ustedes han sobrevivido esto alguna vez, deben para está bajando, va a bajar.
También likes, amigos. Amigos. Miren. Nadie en el lugar busca un gol. Porque ya he visto esta historia. Probando el avión. Oh no. Parece que no se y para eso tenemos que... ¿Por qué no lo hace? Tenemos todas esas es la roja, pero van a ver hasta van a ver verde, roja, amarilla y azul, creo. Cada uno, si somos tres, una va por allá, una va por allá. La salte. Todos están trabajando. Por lo que veo voy a ayudar. Oh, caso. No me empujaste, amigo. Este voy a recargar. Excelente. Nunca se monten en se les puede está llenando. Fíjense, ganando tanto. Está llegando. No se montan acá. Vamos, vamos. ¡No! Amigos, yo no hice nada. En general. Aunque me muerto. Funcionando. ¿Cómo te hacen tú? Dios. Acuérdense que ahora no pensé. A dar unas nada con eso de comer porque si no las comen amigos, acuérdense que no tienen que hacer eso que nos va a dar entonces
No olviden que no se da tiempo. No se da tiempo, ¿no? Porque... Ahora tenemos que subir. Ahora va a subir. Arréglalo, pues.
cabina.